Хаарбах дьиэттэн көһөрүү тосхолунан республика үрдүнэн быйыл даҕаны элбэх тутуу барар. Сунтаарга өссө биир саҥа таас дьиэ тутулунна. Салгыы биһиги Сунтаардааҕы биир идэлээхтэрбит. Сунтаарга кэлиҥҥи кэмҥэ аныгылыы тутуулаах таас дьиэлэр элбээтилэр. Бу анал тосхолунан 83 мөлүйүөҥҥэ сыаналаммыт таас варианнаах уопсай дьиэ тутуута күнтэн күн силигэ ситэн иһэр. Ол эрээри атырдьах ыйыттан уот ситимигэр өрөмүөн үлэлэрэ баралларынан күн аҥарыттан уот суох. Онон үлэ хаамыыта элбэхтик атах Билигин данное время буоллаҕына тех условиялар бар тылыллан турар. Электроснабжение уонна итиитэ уонна уута хаара. Онон биһиэхэ билигин холобур үлэлиирбитигэр документация барыта баар. Маайыттан хавайларын түһэн хаалааппыт. Четвертый квартал 16 года уоттаах. Уоттуохтаахпыт быйыл бу коробкатын туруоруохтаахпыт. Хэп, ону бу билигин почти кладочный үлэлэр бүтэн турар. Буквально бу күннэргэ Үөһээҥ ис чашкабытын кутан хаҕылыахтаахпыт. Онтон харай где-то былаан быһыытынан бу октябрь бүтэһигэр харайбытын туруоран бүтэриэхтээхпит. Эп уонна быйыл гүлэбит онон түмүктэнэр уонна эһиил март апрелиттан хаҕалыыбыт иһинээҥ үлэлэрин уонна отделкатын. Бэдэрээтчик Профстройкомплекс улууспутугар элбэх эбийиэги туппут эрэбил үлэһиттэрдээх тэрилтэ буолар. Быйыл бу тосхолунан ахсыс дьиэлэрин тута сылдьаллар. Биһирэнэрэ диэн манна бары саха уолаттара халлаан тымныытын аахайбакка күннэтэ үлэлии сылдьаллар. Кинилэр маннык аныгы матырыйаалынан тутууга уопутуран, билигин Профстрой бастайааннай үлэһит Дьокуускайтан кэлбитэ ушвокоблоктар барыта тимир эйин барыта куораттан Дьокуускайтан хайын баржаннан кэлэн биир хайын иһигэр туруордубут коробкатын. Бу технология уже бээтин подтверждайдаабыт манна уже урут туппут дьиэлэрбит эмиэ маннык технологиянан тутуллан турар дьиэлэри ылаастык үчүгэй ааты дьоннор киирэн олороллор. Маннык саҥа тутуулар олохпут сайдыытын бэлиэтэ буолаллар. Ньургуйаана Григорьева, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.